Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor tin hunto cu nos, nos amigo Veron Alberts, conoci den mundo di futbol, no solamente di masculino pero tambe den femenino, cu kende nos bay conversa awe. Laga nos bay pa Time Out cortico asina que nos bin bek, nos ta conversando cu Señor Veron Alberts. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku Veron Alberts. Veron, aba keda den e team ku ta prepará nos selekshon femenino awor ku a buska un hulandes? Bo ta den bo ta den e team ei? No, pa prome ku tur kos danki. E staf nan a bin ku un remodelashon di djele erover. Den e kaso enanan e direkshon ku nan kier a bai ta ku mi ta haña ku mi no tabata manera muchu no ku mi ta muchu eens ma ofresé nan tòg pa keda komo asistent pero despues nan a bisa ku ya nan ta bai un otro direkshon i ami den mi turno mi a bisa nan ya lo ami lo gewoon hala un banda i bai yuda damas den un otro forma. Wak. Pasobra ya e no tabata e mi no ta kere ku e e sektor damas ta kla pa e stap ei segun mi. Ok. Bo sa mi kier yega ei dado momento pero bo a bisa e kaba awor kinan. Bo sa ku abo ku bo team a laga un tremendo impresion atras. No lo bida ta fei nada, fei scratch nos a lanta nos futbol femenino. Futbol femenino tabata tei pero e bista di dirigi no tabata riba dje. Awor ke si. Abo pone hermano. Kon bo ta mira esei? No, mi ta kere tabata tin yen factornan ku ya ora ku mi a tuma damas tabatin hendenan ku tabata traha kuné kaba ku Dayenne. Pero mas bien ainda mi nos staff ku ta ami, Mili, Pantoflek a kuminsá ku e Roberto Geerman tambe. E Pantoflek tambe yo nos kender Dania. Ami ku Roberto a kuminsá despues pa motibonan personal e no por a sigui. Pero eigenlijk nos a purba di hasiel e mas pa e klupnan. Pasobra eigenlijk e selekshon, bo selekshon ta sali fe di klupnan. Si bo no tin klupnan bon gericht òf yuda e klupnan, nunka bo no ta yega na un selekshon. I esei ta eigenlijk nos a hasi. E di su banda tambe ku ora bon e ta den Britania, añas e ta ku Britania. Ami ku den a sinta ku Mili, Mili ta tin basta, Mirvian basta aña ku e ta ke e chikitonan, e ta un di nan ku a kuminsá ku damas ful abou. I tambe ta tin manera Dayan tambe, Wiersma tambe ku tabata yuda yuda nos den gran forma. Pero eigenlijk mi ta bolbe bisa ku si si bo no tin klupnan ku ta kere ku pa e selekshon òf pa den damas e ta bira hopi moeilijk i bo mester traha via di klup. Awoki ya mi no sa kon e ta bai sigui pero mi tin miedu si ku e koki. hasi manera un turnaround i ya e smak pa ku e damitanan bai pèrdí. Mi ta spera ku no, pasobra nos a kana kamindanan basta largu, nos a sali mi ta bisa di nada, nos a dal stapnan i mi ta kere ku damas meresé por ta mihó òf e meresé dal mas stapnan pa bai dilanti. Ban spera ku e ta riba e bon kaminda òf e ta sigui riba e bon kaminda ku ami t'ei òf mi no t'ei awoki. Direktamente mi no ta den e staf pero mi ta kere ku lo sigur sigur esunnan ku t'ei so mi a komprende tòg nan a keda ku dos rubiano a keda den dje ku ta Joali Lake ku un mucha hòmber leran ku nan a tambe hasi un bon papel na U 14. Mi ta spera ku nan gara e muchanan, traha ku nan i sigui riba e kaminda ku ya ku eigenlijk mi a pone nan anto. Bo sa no, bo menshoná e punto mas klave ta si bo no tin organisashonnan ku ta preparando nos mucha muhénan ku no tin, bon bo mes tin kampeonato regular, e timnan, e timnan mester ta konsiente ku futbòl femenino ta parti di nos futbòl tambe. I nan nos ku krese ta yega dado momento. Abo mes den momentonan aki, bo ta enkargá ku futbòl femenino di RCA? Mi no ta enkargá direktamente ku futbòl femenino, pero mi ta, RCA tin un un proyekto ku nan a kuminsá kuné ku ta un beleid i nan a pone mi na kabes di beleid i outomátikamente dor ku mi tin par di tempu ku damitanan, e damitanan tambe ta den e beleid di e di RCA. E no ta fácil pasobra eigenlijk si bo wak e bon kon ku bai kon ku bin mi ta bisa damitanan tambe futbòl hopi bia ta un mannelijke sport pero mi ta houd rekening ku nan mi sa tin reunion ku nan i ku e trainernan tambe i mi ta haña ku RCA apesar di e korto tempu ku nos tin e beleid e ta un di divishonnan ku ta den den kampionato awor under 17 i open nan ta na kabes. Mi ta kere e trainernan ta hasiendo un bon trabou. E muchanan ta mi ta wak e e smak di damas na RCA ta grandi, hopi grandi mes. E e e trainernan ta duna training. Hier en daar semper tin kosnan ku por drecha of kosnan ku por bai mihó. Pero sigur sigur RCA damas tin su atenshon kuné. I ami na e TC Komo TC di RCA, aktualmente mi ta pone énfasis ku damas ta konta komo un, nan ta bisa, ku un divishon, RCA ta konta ku un divishon ku ta yama damas, ku nos ta houdt rekening kuné, ku bestuur en tur su fasetanan. Tremendo, tremendo. Televidente ta nos time out kortik asina ki nos bin bek. Nos tin mas ke manera ki nan. Wak su nomber. Veron Alberts. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Delwin, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Veron Alberts. Veron, kon abo ta mira futuro di futbòl femenino na Aruba? Ami den prinsipio mi ta haña ku nos tin nos tin un ventaha di mas o menos di kuater pa sinku aña ariba wat betreft den e regio ku nos ta. Pakiko mi ta bisa ku tòg den e parti di FIDA poko poko bo ta wak ku tin par damitasnan ta hunga den ku mucha hòmber por ta nuebe kuenta nuebe sorry edat di nuebe aña diesun etcetera i mi ta haña den kada klup bo sa wak damitanan ta resaltá den nan divishon mi ta kere e gap ku nos tin ku e ventaha ku nos tin eigenlijk den damitanan vooral den nos regio ku paisnan chikitu mi ta kere nos mester mantené. I ora nos kompetensia dirèkt awoki ta eigenlijk ta manera paisnan mas grandi, manera ya Salvador, Nicaragua, por ta Jamaica, Trinidad. E paisnan nos mester look forward ku nos por kompetí ku nan. Pasobra mi ta haña ku si bo wak bon e historia di òf e último añanan, Aruba ta kai kòrtiku den final semper ku paisnan manera Midden Amerika. Manera e último supkampion ku nos a koi mes ku Jowali Lake, el a koi kampion, Puerto Rico a koi kampion, nan a koi supkampion. Ke men si bo wak bon, eigenlijk nos kompetensia Awoki ta ku eigenlijk e paisnan un tiki mas desaroyá ku nos. I mi ta kere enanan por ta nos mester sera gap poko poko e añanan ku ta bin i mi ta sigur sigur ku e damanan no matter what mi ta kere tin futuro pa e próksimo dies añanan ku damas di futbòl. Pero mester pone atenshon na nan. No por laga nan gewoon asina pero mester pone atenshon pa nan pa pa e futuro dies añanan ku ta binki ku mi ta kere ku damanan mi ta kere anto òf praktikamente mi ta konvensí ku nan lo yega un Gold Cup. E damitanan e nivel ku nan tin pero ya solamente nan mester mehorá. Mi ta kere ku si. Wow, spera ku palabranan yega kaminda nan mester yega hermano. Pero na Aruba, nan a pone dirigencia di futbol na Aruba tin atencion pa futbol di damas. E atencion t'ey mi ta haña awoki tin manera un atencion. Awoki mi ta kere despues di e konan ku a pasa tur hende ta bira wak futbol di damas komo manera un e tambe ta hoor erbij den e AVB. Ban pone asina. Promé mi no tabata sinti asina, ke mi mes tabata dena mi no tabata sinti e tabata manera un bush league, mi algo apart. Pero atrobe bo mester keda traha ku bo clubnan pa bo mehorá, pa bo hasi bo vijver mas grandi, mester buska hugadónan nobo, so por ta bo ta keda krese i tambe por ta mester purba loke ku mi a wak ku manera un voorbeeld na skol. Mi ta wak ku nan ta bezig ta organisando weganan di damas, damitanan di manera ku kleuterschool ke koni i esei ta puntonan ku por yuda pa futuro. Pero atrobe ya e ta un lapso di dos tres siman. E kos ta un eigenlijk e ta un trabou ku bo mester hasi dediká lunas i lunas i lunas pa bai riba dje. I esei ta algo ku ya AVB òf ken ku ta ku ta na nan na kabes awoki mester eigenlijk pensa riba un struktur òf un forma kon pa yega e damita ei ku ta pafó ei i pa e no bai un otro spòrt. So kòrda bon, fásilmente e por bai un otro spòrt tambe, un mayor por kis un otro spòrt p'e, pero por ta si e tin e aanleg pa futbòl, por ta nos por gar'el i traha kuné. Televidente, wow, from the horse's mouth nos yama esaki. E hòmber ku e tabata na kabes, e tabata na kabes di di e movimiento ku tabatin di e futbòl femenino aki na Aruba, ku asina bunita resultado ku nos ta asina sumamente orguyoso di esei. Nos ta kere ku futbòl femenino tin un futuro basta grandi su dilanti. Ojalá ku e binimentu di e entrenador hulandes ki trese e nivel òf trese e nivel ku nos ta deseá pa nos weten nos muchanan krese den e futbòl femenino. Veron, nos kier a gradisí bo, gradisí bo no solamente pa bo tempu awe tardi, pero pa loke bo a hinka den e muchanan aki, pasobra berdaderamente e simia ku bo a planta hunto ku bo ful bo tin, pasobra bo a menshoná vários nòmber, ku tur e tur e hendenan ei, kere mi, nan fruto un disa ki ta bai ta bira muchu mas grandi den e mundu di futbòl aki na Aruba. Danki Veron, hopi suerte hermano, kuida kurpa.